Mene ste našli da kradete, ma... Jebem pre normalno što je! Ok, Marko, nisam mi! Jel ja ličim na babu, a? Jel ovo bek? Ne, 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 jel ovo bek, bre, spusti ruke! Jel ovo, jesam ja bečka baba, bre, a? Ne, Andrega, pičko jedna! Šta si rekla? Šta si rekla? Ne, ništa, šta se vataš da reći, a? Ko ti kurac? Mene si našla da kradeš, a? Jeli?